Kawo lamabhela sicoco sinoke insundo nangamakhokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika. Saturday namhlanje the 7th of August 2021. Ngalolu suku kaloku abantu bayazi ukuba siye sidiza amahlebo, siye sincokoncokole ngolu suku siqumbisa abanye. Namhlanje mhlawumbe khona unothi aqumbe kodwa the intention bantwana bahle kufundisana kukhulisana. Njengoba namhlanje sizabe sincokola into ethi ingxaki zokukhuliselwa enkonzweni. We are going to qualify ke lento because baninzi abantu abakhuliselwe enkonzweni, but now sithetha ngomuntu okhuliselwe phansi kwalento kuthiwa i-Christian fundamentalism. Si-specific ke because ubuninzi babantu belilizwe xa kuthiwa bakwinkolo, inkolo yilobuKristu, very few abakwezinye iinkolo. Sithetha ke ngomuntu okhuliselwe kuyo loo nkolo to an extent ukuthi the person got uprooted kubuyena bakhe wayoba senkonzweni. Sizawuncokola loo nto ke bantu abahle, sitsho ukuthi what are the challenges esijongene nazo phantse sonke bantu balapha. Each person uzawuthi ukuthi ndiyarelate ke naleyo. We are going to discuss 10. Ingaske ubhale wena nje inumber, uzibhalele nje okwenumber phaa kwi-comments because sifuna xa sisiza no part 2 upart B siyazi ukuba namasigxile phi, sijonge uba zeziphi ebezi-common so that siphinde si-expande, sincedise ke by commenting by nje ukuthi 1 okanye 2 up to number 10. Ukuba ziyi-2, 1 and 3 njalo njalo. Nanso ke lento esizabe siyincokola ke namhlanje. Sithe makhe singabi nazo intshayelelo ezininzi ne-announcements, masingene kuyo lento ngelitshayelelayo sithi whether you like it or not. If awumbelieve ubhele, it's okay. One of izinto esifuna ukuzi-achieve kule channel kukuthi we are not recruiting bantwana bahle. Xa sesincokola i-religion ne-spirituality, kwi-spirituality one of the fundamental core principles akurecruitwa mntu. I-spirituality is about you in this journey, is about you discovering yourself. No one is giving you anything to follow. Is a process of self-discovery. Njengoba ndisitsho ke asirecruiti apha, asiconvince mntu, we are just sharing. Share nawe ndithi whether you believe it or not, it is in all cultures ukuthi mhla wabhubha uya kubantu bakokwenu, mhla walishiya eli uya kubantu ababengabegazi lakho baze nabo balishiya uyohlala nabo. You go to Indians, Chinese, Mexicans, New Zealanders and all these cultures, particularly ezinto ekuthiwa zi-traditional communities okanye ezi-cultures zindala. Talk about i-Western culture. There was a study conducted by Professor Raymond Moody. Wena mntu ongonqena ufunda, Google into ethi Dr. okanye Professor Raymond Moody okanye one of his bestsellers ekuthiwa Life After Life. He's a cardiologist that studied abantu who were certified dead. Kuthiwa they were clinically dead. Bavuka abo bantu. All of them in all continents, including Africa. Professor Moody studied people from different continents, different cultures. All of them bathetha the same thing. Ukuthi, I was introduced into this world by described as this beautiful space, light that cannot be described. Naba bantu basekhaya. Eyona nto ndifuna uza kuyo without explaining that, kukuthi you get welcomed by abantu bakokwenu. Ndifuna siyitshayelele loo nto ngaloo nto itshoyo ukuthi if ufeyile ukuhoya abantu bakokwenu abangasekhoyo, they will still welcome you. At least that is good. Now, sithi kukho ii-problems esifeyisana nazo kuba siye sashiya inkcubeko yethu, inkolo yethu, salandela ubuKristu. There's nothing wrong with ubuKristu. We not, it's not a judgment, but uku-abruthwa kwakho kwinkcubeko yakho nenkolo yakho will leave you with problems kwi-afterlife, you and your children. Sifuna uthetha ke ngoku ngawe ke okhoyo ngoku othi ndifeyisene nezi problems. We're going to discuss 10 of them. But masiqale ngelithi
How do you get to le nkcubeko wena mntu ubusewusithi ulandele ubuKristu? There are many streams, but we'll touch on 3. The first one, out of ukuzifundela, out of ukuba neetshomi ezikulento who share with you, you get inspired uthi no man, nam I think mandiyilandele lento yasekhaya. That's stream number 1. Stream number 2, you are faced with problems in your life. Uba ngajikela ngapha into zakho zimile, uhambe uye kosiyazi after ubona ukuthi le ukuyo doesn't work. Then ubone ukuba eyona ndawo mandiye kuyo, as advised by friends, mandiye kumprofeti othile, kusiyazi othile ozawundichazela indaba. Athi lo mprofeti okanye lo siyazi, abantu bakokwenu bathi uyavimba, bathi oko sivula isandla wena uvula isandla, bathi khawubenzele into. Now ubone ukuthi the only solution to your problems kukuba you attend to le nto ithethwa ngosiyazi, because you've been to 50 of them, they say the same thing. If variation is not that big, literally le nto is the same. Number 3, okutsalela kule nto yingulo mntana omhle. Ukuma kobomi bakho ubone uba ngoku uzawuthi ugule ngengqondo, uyagxothwa emisebenzini, into zakho azenzeki. Xa uthi nawe uyayilandela le nto mathongo lawo athi wena kufuneka ulandele ubizo lwabantu bakokwenu. Either ube ligqirha okanye ube lixhwele okanye ube ngulo mntu yotolika amaphupha, ihambe yena kwezinye extremes. Mhlawumbi wena funeka ube ngulo mntu yohlala ekhaya. We've discussed ukubizo. Go check le video ediscussa izinto zobizo. Ubiziwe ke ngoku. Ithi ke lento noba ubusindiswa into engenagama ushumayela ucula ude ukhale, kufuneka ngoku ubuyele kwizinto zakokwenu. This is stream number 3. Nazi ke ngoku ezi problems ke mntana omhle, uyafika ngoku kule nto ubungabhalelanga kuyo uze ungathandi, except lo mntu through self discovery. Number 1, Tata uBhele, isilawu sakwankala sithini? Number 1, isilawu sakokwenu is one of izinto zokuqala ocommunicate nezihlwele zakokwenu ngazo. Kukutya kwabantu bakokwenu is a channel. Awusazi silawo sakokwenu. Umbuzile utata omncinci kuba utata engasekho, okanye umbuzile utata okanye utata omkhulu, hayi thina siyazi loo nto ezilawo, kaloku thina sizenzi ezo zinto. Into yakho ke ngoku luyiqalayo ifuna usazile isilawu sakokwenu. Kufuneka ke ngoku ube ngulo mntu uhlunyuka. Awusabuza ikhaya, ubuza kuma next door. Uqonda uba kubo bonke abantu begazi akekho yaziyo le nto. Funa ke ngoku uyobuza uBhele, kuba kwibhele linye uzawudibana noba leliphi ibhele. Mntakwethu uBhele, isilawu samabhele sithini? Hayi mntakwethu, kaloku izilawu zamabhele iya ngemizi yamabhele, kodwa ubuninzi bethu sebenza unozitholana. Okay, eminye imizi ibhele akuxelele. Now you are stuck, you don't know, because kuthiwa iya ngemizi lo wakokwenu awunasilawu. Number 2, ukwenziwa kwemisebenzi. Hamba uye kwezi ndawo kwenziwa kuzo imisebenzi, uve xa kungqina umntu welali. Andithi nithethile nilikhaya, nabulela abantu abazile nabachazela uba nenzani apha ekhaya, uzawuphakama unolali athi, Bhele, thina sizawulandela emva kwenu nilikhaya. Thina kaloku sizoncedisa nina nangokuba sibe ngamangqina. Qhubani mabhele, thina silandela apha emva kwenu. Now nina anazinto, kulandelwa ntoni emva kwenu? Ingxaki enizawujongana nayo ke mntana eBhele, nina nizawulandela umsebenzi wegqirha. Igqirha lelangapha kwaGaba lizokwenza umsebenzi emabheleni ngokuba liyazi njani lona ngokwaGaba. Nizawuthi senugqibile lo msebenzi, kuthi umsebenzi awamkelekanga kuba wenziwe rongo, uzawushawutisa ke wena ukuthi aba bantu bathi lo msebenzi wenziwe rongo babesifundise nini? Akusathethwa loo nto ke ngoku mntana omhle, kuthiwa bhinqa, kuthiwa yenze le nto kuba iyafuna. Number 3,
Njengoba sewufikile njengoku umkile ebuKrestwini okanye kulo Christian fundamentalism ubukuyo, imisebenzi esileleyo iyakulandela. Zange uyenzelwe imbeleko kuba yenziwa phekhapha. Woluka kodwa kokuluka kwakho kwenziwa isinkonzo. Mhlawumbi ngoku awusoluka zange yenziwe la bhokhwe kuthiwa yetyeba. Mhlawumbi zange yenziwe into yokukungcamlisa. Zange uyalwe mhlawumbi. Zininzi izinto ezishekeleyo kwenziwe nje uwishiwashi. Ezinye izinto befamba zenziwe ukukufaka ebudodeni. Azenziwa kwaqhutywa nje le of cutting a foreskin and then wagoduswa. That's the end of it. Umbuzo ngokubana how are you going to do le process kunyana wakho, kuba kaloku awukwazi ukukhokhela umntu kwindlela ongakhange wena wayihamba. Kule age kuyo ngoku nje buna 52 unoxanduva loba kufuneka wenze imbeleko. We know cases bantu abahle apho umuntu abuyiswe emzini. Ubuye emzini because izinto azenzeki emzini. Omnye akafumani bantwana, omnye azichamele emzini, omnye unemikhuba njengaziwayo emzini. Kufuneka goduke at 39 ayokwenzelwa imbeleko. Kuba ngoku kwenzelwa abantwana bakhe imbeleko, kodwa umama lembeleko zange yenziwe kuba kaloku abazali bakhe bebengayenzi lembeleko. Unumber 5, njengobana ke ngoku sewubuyile ke uzoqala le misebenzi yakho wenu, ndiyafuna siyichaze into ethi wena mntu umameleyo. Lo bhele uthetha phambi pha uthetha kuwe right now, I'm the first phayana ekhaya ukuqabulula imisebenzi yasekhaya. 2018 ndenze umsebenzi wokukhapha ukhokho wam owabhubha ngo-1918, 1919 somewhere up, owabhubha before u-1920. Can you imagine? Umsebenzi wakudala zange wenziwe ngutata omkhulu wam, zange wenziwe ngutata nabantakwabo, wazowela apha kum. So awukho wedwa ke. Ndizama ukuthi uzawujongana lolo xanduva lokuqabulula le misebenzi, uxelise mna xa ndihambe ndibuze ebantwini kuba eli xhego lithi mzukulwana ndenzele inkomo yam yakusasa. Ngoku funeka uhambe uyobuza nakubamelwane uba he, utata omkhulu wayenzelwa inkomo. He hayi asiyazi kodwa asiqondi, kaloku phaa kokwenu bengenziwa zinto. Uzawuqabulula kungayazi neyokuqala neyokugqibela. Mhlawumbi ke wena uzawuba nelakhi ke ukuba kubekho abantu abaza kukuncedisa. Unumber 6, uyiqalile ke mntana omhle le nto. Ngoku kufuneka kulo msebenzi wakho kwenu kanye lo msebenzi wakho uzawenza uye kwintlabi yakho wenu kuba yiyo efanuba ihlabe. Yakubuza ubhuti, ndizawuhlaba xa khe kwahlatywa phi apha ekhaya? Ndakhe ndahlabela bani ntoni nini? Khona umkhonto uphiwa lapha woku kuhlaba. Lo mntakwenu uyayihamba le misebenzi yale mizi, kodwa lawa kokwabo amatyala akawahoyanga. Uba uyayiqaphela le nto yalapha kokwenu, kukhona nongathi nje akudibaneki nileli khaya. Omnye wayotshona apho wayotshona khona, oshekileyo unxilela into engazange ibonwe, akho nkqubela kweli khaya. Nibethwa ngaba bantu bafuna ukwenzelwa ezi zinto, including aba bangazange benze zinto. Ijongene nawe ke ngoku loo nto ukuthi iqalwa njani kwale process yomkhonto apha ekhaya. Iqalwa njani kwale process yokumisela umkhonto ukutyunjwa kwenkulu. Khawuhambe kuyojonga ivideo apho ithetha ngomkhonto wekhaya. We had 2 parts, upart 1 nopart 2. Khawuhambe uyoyimamela ke mntana omhle and interact with yona. Nantsi emphasis ke apha ko-YouTube nezi social media. Into imamela apha yithathe as into ekugayidayo okanye kuvula amehlo nje, kodwa yenza into yako kwenu. Sukwenza into kaBhele. uBhele is just sharing
hamba uthathe lento, bounce it with abantu bakokwenu. Unumber 7 ilinka ke kulaa nto besiyithetha sithi ngoku nje basewufikile nje uqokelela ikhaya, mntanomhle, iza kukuphelela imali. Uzawuhlekwa ngabantu bakokwenu kuthiwa yho, hayi asimazi, kutheni ingathi uyathwala nje, yho akasaxheli, yho hayi asimazi ubani, kuba le nto ayenza zange yenziwe. Uqokelela, ngokuqokelela eli khaya ujonga abantu abangekhoyo, ucreate intshaba kwaba bakhoyo. Ithi ke ngoku le nto njengoba uyishiyile nje laa nto ubukuyo wazoqala into entsha, uzoqala uchuku olutsha. Nabammelwane bathi yho, he, kungazange kwenziwa zinto, kutheni yena? Kuzawuthiwa ke ngoku niyambona uba usuke waqeba nalapha ebusweni, because kaloku xa uyiqala le jeni iza kukhoboza, iza kutyela imali, but we convince you ukuthi the more uqhubekeka uzawuritsha istage apho kuzawuthiwa heyi, hayi uthwele, niyazibona ezi moto ahamba ngazo. Ewe kaloku zezaa nkomo wayezixhela, wayethwala. Unumber 8 ithi le nto is linked to lesigqibo ithetha ethi kuzawuxananaza imisebenzi phezu kwentloko yakho, kuba kaloku njengoba uqalile nje umakhulu uzawuvela kuwe, because xa bejonga kweli khaya akekho umntu abavela kuye abamamele. Nguwe ngokozaba nguwazithwala, uzawuvela umakhulu othile afuna ukwenzelwa iti, kuzawuvela utatomkhulu othile afuna bazawuvela kuwe bathi ndiyagodola, uzawubaphupha ujikela ngapha kuthiwa utatomkhulu katatomkhulu wakho uthi. Yenye ke ngoku yendlela ezithi njengoba ubuyile nje uzawukwenza nemisebenzi ibifanele uba yenziwe ngutata wakho, umkhulwa wakhe, umninawa wakhe, udadobawo, nakulo mama usenolunye uxanduva because nabo mhlawumbi bebenale ngxaki. Unguwazithwala ke unumber 9. Hayi mntanomhle, njengobana nje beningakhonzi, benikhonza nje nilibele izinto, ujongene noxanduva loba uklina ikhaya eli, kuba kaloku izinto kuba beningenzi masiko, ningena nezinto zokuchela, ufefa nje uqhumisa apha kokwenu kubophile. Abathakathi nee-meetings sebezibambela apha. Enye ezikamera konu kulapho kuhlatswa khona izithunzela, kuba kaloku nina anihoya, nina kuni esilonge sikuphume ilanga laphinde latshona nacula uhosana and then nalala nigqibile for a day. Izinto zasebuthakathini nazo zifika zizoguqa, njeba kuguqwa nazo ziyathandaza. Sithi ke mntanomhle, njengoba uyiqalile nje kufuneka ujikele nalapha kwabhele ufumane nalaa nto kuthiwa ngugila umkhondo, apho uzawuyiklina mani le ndlu yakokwenu, uyikline le ndlu yakokwenu, sebenze na uzigutyule, kuba ngokuqala le nto intsha. Sithi wena othi hayi ezinye zezi zinto zinayinto kwenza nam, utata uBhele has started le nto yokubana ubhukishe i-appointment ye-hour. We've found ukuthi i-hour is enough ukuba sincokole your problems. Wena you just book i-appointment ngokuya kule website yethu, uye kule nto ethi schedule appointment, then uqhube laa nto ifunwayo phayana. Siyakufowunela mntanomhle, xa sikufowunela siyincokole le nto, siyishere le nto, sitsho ukubana thina siyibona njani okanye where to go kule problem uzabe uzele yona apha kwaBhele, siyincokoncokole kunye. Sithi unumber 10 nonumber last, yeyi, njengoba uyiqalile nje le jeni kukho neproblem yokubana kuthi utatomkhulu wakho uthi khawukhuya edlakeni alaziwa mntu. Ubuzile utata, ingcwaba likatatomkhulu liphi, zange utata zidube nokubaye, kuba kaloku siyakhonza kude kwezinye iinkonzo kubekho nento ethi ababhubhileyo mabangcwabane. The question is how? Singcwabana njani thina ababhubhileyo?
amangcwaba awahoywanga nala ebesaziwa ibe wesi ke ngoku lasezilokishini asiyi noyovela. Mna I'm very proud ukuthi I was born eKhutsong. I've said it in this group. Any person okhulele eCarltonville will attest ukuthi in Khutsong ahoyiwe amangcwaba. I think generally nje eGauteng amangcwaba hoyiwe kunalapha eEastern Cape, eyona ndawo ebefamba sigade inkcubeko kuba sine traditional communities ilali, siyona ndawo engahoyanga namasiko lana embala. Nanso ke into ebesiyiphethe mntana omhle sithi commenta pha ezantsi uthi ukuthi ndatyeka ke apha kule konsi ka number 1 uthi nje 1 ungenzi into ininzi, but ke you can also comment, share mntana omhle kwenzela bihambele evangeli ifikelele nakwezinye indawo. Nanso ke into ya Saturday siyayekilale ke siyodibana ngomso apho sisaqhubeka ne-birthdays ukuthi thini birthday yakho ngawe Camagu.